introduce. The meeting is being recorded by host or a participant. Got it? Okay. Hello, everyone. Pipa speaking. Today is a special day. I would say that today is Mother Day Eve, National Mother Day Eve. So this is a special one, and I would like to say it is our pleasure, the member of bilingual ต้นกล้ามะคานุขา is our through English speaking class that we plan to have our friends around the world to visit our class and then share not only English lesson but all the knowledge because most of our friends are from a variety of the career, so that is a benefit of the true English speaking class. And today it is my pleasure, and I would like to say thank you, vitality coach Olga, Vita, my long-time friends from Russia, and who has a long-time experience. She told me that she will have the experience in at least 3 continental. Yeah, that is what we talked earlier. And she is like, I would say a guru in a healthy area. So this is our pleasure, and it's a very right time because people around the world suffering a pandemic, COVID-19. And there are many things to be suggest the people to be aware of how to stay safe in the COVID-19 atmosphere. In particular, what is the right precaution they should follow to be safe in this crisis, global crisis. Yeah, that is my introduction. And today, I told our member is very special because of we had the chance to talk with a Russian lady. I'm not sure. She told me that she started learning Thai language seriously. I guess sometime she will alternate in Thai and English. That make our class so colorful. Yeah. And today, I love our coach to play her role as like a coach, and I will provide about 10 minutes at the end for Q&A session. That is roughly the plan we are gonna proceed our program today. So yeah, that is a brief introduction to our coach because we are friends. No need to say more. Yeah. So I love our coach to take the floor, and I think along the way our member is coming. Yeah. Please, okay. Please take the floor, my friend Olga. Vita. Thank you, my dear friend Pipat. I'm very excited and honored to be invited here. And I made several slides, so I would like to start sharing them with you. Yep. This is the topic of our discussion today, and I hope that it's not going to be a talk, it's going to be a speaking circle, right? So I will share with you, you can share with me and other people so we can exchange. Okay, great. And before we start, I invite you to arrive. So before we go anywhere, right, we need to be somewhere. My invitation that you arrive into here and now. And from experience, I can say that the easiest way to arrive is using your breath. So I invite you to make your belly big and then small and soft again. And as you take your breath, I want you to feel your body. You want to arrive
in the place where you are and arrive in our small community. And as you exhale, I want you to exhale any stress, any thoughts that are not connected to now, so you can flow with your speech freely. That is my invitation to you. Okay, so my idea is that we meet each other. First, I will introduce myself, and then I will invite each of you to say your name and who you are and why you came here tonight, right? So I will start, and then I will ask somebody else to continue, and then somebody else will ask another person. Okay? Yeah. So I am Olga Vita, and I am a teacher of English and vitality. What I mean by the word vitality, I will explain later. But why I say teacher of English is because that's my first university degree. You know, after school, when I went to university, I graduated as a teacher of English language as a foreign language. But then I discovered that I'm much more passionate about learning and teaching much broader, not just languages, but everything that makes us happy and healthy. That's why I say I am a teacher of English and I am a teacher of vitality. Now, I would like to invite Pipat to say why he's here tonight. Yes, please unmute yourself when you start speaking. Okay, sorry. Yeah, I think our first session, when we started a while ago, our coach introduced herself, about her background. They started her job as an English teacher. And I would like to refer back a bit when we talked last time. She is a teacher and what she teach. The key was that she told me last time that she teach whatever she want to learn. That is the key words. Yeah, I still remember. And it's a good time because now we are, there are the four the comer to join. She would like our member to introduce yourself and tell what is the purpose you are joining today's class. Yeah, I love to start with teacher Mr. Andy from Vietnam. Please introduce yourself and tell us a bit the reason you joined today's class. Please, Andy. Okay. Hello. Ready? Okay. My colleagues say with me. Thank you, Olga Vita and Mr. Pipat inviting me join the meeting today. My name is Andy and I come from Vietnam. And I have my family with 5 members, my wife and three kids. It's my family, and my wife also is a doctor, and I looking after my health, and I join this meeting today to learn more about our healthy also life. And I am very happy to connect with everyone to learn and sharing my opinion. Thank you, Vita.
with Vita and Okay. Okay, you most welcome. You most welcome, Andy. Very happy when have you with us, our neighboring countries from Vietnam. Yeah. And the next, could you please, I'm not sure I pronounce her name. Andy, can you nominate somebody else who is going to speak next? Bess, yeah, คุณ Bess, I said I try to read her name. Please, คุณ Bess สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเสียง I cannot hear you. Sorry. Something wrong? No. อาจจะต้องออกไปก่อนแล้วกลับเข้ามาอีกทีมั้งครับ จะลองดูครับ Okay. The next, แม่หลินครับ แม่หลิน welcome. Today she joined us to celebrate Mother Day Eve together. สวัสดีค่ะ Hello my name is Lin ค่ะ I am housewife หรือว่าอะไรเร็วช่วยกันเร็ว Hello my name is Donat and I'm a student. Hello, can you hear me? Yeah, I can hear you. Do you hear me? Yes, I can hear you well. This is the first time I joined the meeting here, and may I introduce myself? I'm a farmer, amateur farmer in Canterbury, and I'm a friend of Olga, and she came to visit my farm so many times, and I have learned a lot from her. So I'm glad to join the Zoom meeting today with the vitality that she is very experienced one. Thank you for inviting me to join the Zoom meeting here. Yeah. And yes. Yes. Can you hear me? Yeah. May I call you คุณ Bess or what? Yes. My nickname Bess. You can Okay. call me Bess. Yes. Okay. Not Kun Bess. Only Bess is okay. I can Nice. tell you a secret. Usually, all the friends call best Pabet. Bess. No, I cannot Yes, say Bess. that. For me, it's not a polite because I don't like the uncle or auntie. Okay, that's Okay. great. That's great, Bess. Unfortunately, if you know, I am from my mother. My mother is from Canterbury. Oh, nice to hear that. Yeah, Okay. yeah. She lived in Klung a long time ago. Yeah. I have half blood of the Canterbury and other half the south of Thailand, Trang province. Trang. Nice, because I'm just like Canterbury for 13 years, and my daughter worked in Trang also. She's a doctor. Really? That is a law of attraction again. Yes, I think so. Nice. Okay. Yeah. Thank you. And nice to meet you. yes. And Yeah. shall I introduce another person? Sure. Actually, when you went away and came back, somebody already started and didn't finish. So maybe we will let her talk a little bit more, and then go from there. Yes. Okay. Thank you, please. Okay. The next, sorry for interrupt Melin. Please go on your introduction. Melin, and Donat as well. Please show up and talk to our friends here. Yeah, please on your microphone, Melin. Yes, please go on. You not yet finished your introduction a while ago. Hello โดเน่แนะนำตัว Introduce yourself โดเน่นิดเดียว Little Hello
โดนัทมาต่อเร็วโดนัท What is your name? I want to know your name. Hello, my name is Donut. อ่านได้มั้ง Hello. Hello. My name is Donnie. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah, and what is your expectation for joining today class on the topic about the immunity? I joined today's class because I want to learn English language with my mother and my brother. Yeah, billion. Yes, thank you, Donut. Thank you. Okay, แม่ทัด please แม่ทัด and ฟ้าใส could you introduce yourself and tell some reason why you joined today class? Hello everyone. Can you hear me? Yep. Okay. I am nickname Tat. I am 41 years old, and I have my daughter. Yourself. Hello, my name is Thamanwan Jansi Meung. My nickname is Pasai. I am 10 years old. Very nice to meet you. Nice to meet you too. Today, we join this class because of need to learn the English and see you all. Okay, ขอบคุณครับ thank you ครับ ขอบคุณครับ Okay, the next one is แม่ปิ่นนะครับ I don't know the boy sit beside her. I never met her. Okay, please แม่ปิ่นครับ Hi, nice to meet you. I am nickname Pin. Now I work in my office. I still work. My 53-year-old, but this is subordinate. But I work together. Right now, work together, and I would like to learn English. It to speak and practice every day. Nice to meet you. Yeah, thank you. Please introduce yourself. แนะนำตัวเอง Nice to meet you. Yes. Please introduce yourself also. What is your name? Hi, my nickname is Omsin. My 21 years old. Wow, so young. Yeah. So yeah, yes. Thank you. Okay, thank you แม่ปิ่นนะครับ น้องอ้อมใช่ไหมฮะ อ้อมสินนะฮะ ออมสิน Wow, she is supposed to be a billionaire. Yeah. น้องสุนันทาเดี๋ยวเปิดกล้องด้วยนะครับ แม่เล็กก่อนครับแม่เล็กครับเชิญครับ introduce yourself and tell us a bit what is the reason you joined today class. Can you hear me? Hello, แม่เล็ก Can you hear me? It seems like she not connect to audio. How about Sunanta? I cannot hear you. Okay. Hello Please. everyone. Sorry because I got some customer. Okay. Take your time, and when you are free, you can come. Because today is supposed to be more than 1 hour. You still have time. Thank you. Okay. Okay. I think something wrong on her side. Okay.
the new one I think it's your friend คุณจันเพ็ญจันราศี It's connecting สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ We have one more organic person in the group. Yes, I'm sorry, just finished for ministry finish. Yes, for the product, this new product, the tiger. Mopen, what we do, we say our name and the reason why you joined the group tonight. สวัสดีค่ะ ชื่อหมอเพนนะคะ ครับ เป็นหมอบ้านๆค่ะ เป็นหมอบ้านๆเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทย ครั้งแรกเนี่ยเราทำเรื่องสมุนไพรเรื่องลูกประคบเรื่องยาอบอาบแช่มือแช่เท้าแบบการดูแลสุขภาพตนเอง จนเราได้กลุ่มเล็กๆของผู้สูงอายุ หลังจากที่มีสุขภาพดีแล้วเราก็เลยทำเรื่องผลิตภัณฑ์ให้เขามีรายได้ ให้เพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้นค่ะจนเราในวันนี้เราเข้ารอบ36ผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศว้าวค่ะก็เป็นเรื่องหมอนเนี่ยค่ะเป็นอันนี้เป็นหมอนที่มีกลิ่นถ้าคุณนอนแล้วมันจะมีกลิ่นสมุนไพรเหมือนคุณนอนอยู่ในป่าDon't forget that this is a bilingual class, so you can say Thai and you can say it in English also for practicing English. Yes, I'm cannot speak English. I think that I want to translator for me because some word not easy for me if I want to. I want to have to feel in the myself in the my heart for sure. Don't worry, we have Pipat, a good friend, a very kind person who organized this group, and if you need help, he can help. yeah don't worry we are talking in the natural atmosphere yeah don't worry ในนี้จะเป็นกลิ่นสมุนไพรของลูกประคบต้องเข้าใจอย่างนี้นะคะคือ wisdom อะค่ะหมอเพนอยากจะสื่อให้ชาวโลกรู้ว่าสมุนไพรไทยที่มีภูมิปัญญาตั้งแต่รากเหง้าบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาเนี่ยเรามีเรื่องลูกประคบในการดูแลในการดูแลสุขภาพแบบไทยของเราเราอยากสื่อให้ชาวต่างชาติรู้ว่านอกจากมวยไทยต้มยำกุ้งที่คุณรู้จักแล้วเนี่ยในเรื่องลูกประคบในร้านสปาเนี่ยค่ะเราก็เลยมาสื่อสารในการทำออฟเฟอร์ในเรื่องที่แบบสามารถเอากลิ่นจากลูกประคบจากความเป็นไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมอนเรื่องพวงกุญแจเรื่องอาจจะเป็นสเปรย์หรือว่าตัวที่อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะโดยประมาณนี้นะคะ And that is too much for Pipat to help you with. It's very long speech in Thai language. This is supposed to be practicing English. Just ask him to help you with some words. Okay, don't worry about this because I want to talk about story how to the new product, how to make this, but I want he to know about why I do this first, but he can know about my field.
he can Okay. translator yeah Okay. อาจารย์คะคือหนูอยากจะให้ชาวโลกรู้ว่าลูกประคบเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับคุณแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวไทยเนี่ยอยากสื่อสารให้คุณรู้ว่าสมุนไพรไทยอาจจะแปรรูปให้เข้ากับโลกาภิวัตน์นะคะในยุคสมัยใหม่ให้ง่าย Yes. ต่อการใช้แต่คนไทยจะไม่ลืมรากเหง้าของความเป็นไทยแล้วสิ่งหนึ่งที่ชาวโลกจะได้รู้ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นออร์แกนิกที่คนผู้สูงอายุปลูกด้วยใจแล้วก็ดูแลทุกขั้นตอนทำให้เขามีรายได้สิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะสื่อสาร ครับ ค่ะ ครับ thank you ครับคุณหมอเพียร หมอเพน นะครับ ค่ะ โอเคคุณหมอเพนนะครับ yes okay I think it's time to not translation actually I try to keep her keywords luckily the things she she told is very close to what I am doing and suppose maybe we because mostly of your friends are the people who try to keep the things that she mentioned is a keyword is Thailand ancient wisdom. What she is doing, she gonna prolong our smart ancient wisdom to the next generation. That is what we are doing, something called the sustainability. And the thing is, she told about the herbal, and herbal is very useful because we can connect our smart Thai traditional medicine to the treatment, many treatment, healing, whatever. And the thing that she came up with is about what she showed in the red pillow around her neck. And there are so many special things connecting to the Thailand ancient wisdom that can heal, and that is the thing I think we need to arrange the separate episode to talk about her product. But the things we think is about organic, it's about the natural being for health and sustainability. It's a keywords we're supposed to talk in the special episode 1. Yeah, thank you ครับคุณหมอนะครับขอบคุณมากครับ Yeah, now I think We have a couple of more people who didn't introduce themselves. Yeah, I wonder if they want to do it or they do it later and we start the main presentation. Okay, I thinkคุณเล็ก should a bit introduce yourself and then your purpose joining today group meeting, please. And then afterคุณเล็กplease have our coach start her presentation. For any question and answer, QA session will be at the end of our of her presentation. Yes,คุณเล็ก please just in short. Yes, my name is Lek. I am 46 years old now. I heard that you are the professional in health and exercise, something like that. So I would like to know about the exercise and maybe talk about yoga, something like that. And now I'm find a way to back into exercise way also. Okay. Can you give some suggestions, something like that? Okay, คุณเล็กครับ Yes, we will talk about it. Yeah, we talk about that. I think today our coach prepared some very amazing presentation to tell us in general idea. And then I would just a bit start with a question. I would love because you mentioned about the vitality. So I would like starting your presentation with the meanings of vitality. And okay, I leave for you because last time you you told me about the 3x3, something like that. I think it's also you already incorporate in your presentation. Yeah, please take the floor, our coach. Okay, I will start sharing their slides with you now.
So my idea, how can I get this away? Okay. So first I want to share with you how I learn. And maybe you can also get this idea in your life. It doesn't matter if I learn language or if I learn yoga exercise or if I learn something about the herbs, I apply the same principles, the same 4 steps. All 4 steps have names that start with the same letter H. That's why I call it 4H Vitality Learning Steps. So, number 1, before I learn something, I want to ask my head, are you interested in it? Are you curious about it? Do you want this intellectual knowledge to come to your head or not? If the answer is yes, then I go to H number 2. H number 2 is my heart, about the feeling. Does my heart want to learn it? Do I get excited about learning it or not? If my head and my heart say yes, then I get it inside of me and I go to the H number 3. H number 3 is putting it into my life, into practice. I use my hands and I experience new knowledge, right? So first, I learn with my head, with my heart, and then practice it with my hands. And if I enjoy the results, if I like this experience, then I really want to give it to other people. And I call it the H number 4, help. So I teach, I share my knowledge, my experience. That's what I'm doing with you tonight. So this is my idea of learning. And Pipat already said that, he kind of disclosed my secret, that everything I teach is what I want to learn. Because when I teach, I learn the best. So I learn with my head, with my heart, with my experience, with my hand, and also when I teach, I understand things much deeper because somebody that I didn't ask myself, or we exchange something and understand it better myself. Okay. Okay, thank you. Pipat asked me to say what the 3 parts of the vitality is. So what is vitality? In Latin language, vita means life. So vitality means really abundant, happy, and healthy life. And it does go into the ancient wisdom of Thailand or China or Russia or India, or if we go to their modern universities and talk to scientists, it doesn't matter what kind of knowledge about health we're talking about. All of them have something that is the same. They share the same 3 principles. If you have these 3 principles, you have good health. So what are these 3 principles? You understand what is dangerous, what is not good for you, and you turn it around into exact opposite to make something that is good for you, something that makes you healthy. So if you have too much of something in your life, this too much becomes very toxic. It's dangerous, it's stressful, it's not good for you. So what you do when you have too much? You
let it out. I call it detox. That's number one. Number two is opposite. So you had too much, you detox. Number two is you have not enough. So if you do not have enough of something that you need to bring it into your life. And that's what I call nourish. And if you go into the part 3, that is, if you feel stuck, you feel like there is no movement, you need to turn it around and start flowing and start moving, maybe breathing or doing yoga exercise or drinking water. So you create the flow, you go. That's why today I'm not sitting on the chair when I talk to you. I sit on a big exercise ball. I fired my chair from the office. I don't have chair anymore. I have something that, makes my spine flow all the time, so that I have detoxification and nourishment going through me even when I sit down, right? So you can apply detox, nourish, and flow for any area of your life. You can detox your body, right? You can do many things to let the toxins out. You can detox your mind. If you have too many things that, you can detox these ideas that are not good for you. And you can also detox your spirit, when you, have something that is not serving you. Same with the nourish. You can feed your body with good food, or you can nourish your mind. How do you nourish your mind? For example, you come to a class, you learn something new, right? This is food for your brain. It's food for your head, for your mind. And, same with the flow. It can be a flow in your body. It can be flow in your mind. It can be flow in your spirit. So that's why I call vitality system is a system of 3 by 3. First 3 is detox, nourish, flow. And the second 3 is body, mind, and spirit. So now you know what I've been doing the last 20 years professionally. I was studying detox, nourish, and flow, and how it can help us to be happy and healthy. That's what I call vitality. Now you know. Yeah, thank you. Okay. I think whenever we want to do something new, heart and body are important for find something new and to do something new. I agree. When you listen to only one part of you, you don't have everything. It's nice to understand that you have a lot of different parts and listen to all of them. Then it's, I think, more fun to live. Yeah, more fun to do something new. Yes. So this slide is my invitation to you to understand there are 2 different directions of how we can help our immune system. So when you want to know if something is dangerous, if you're going to get sick or not, what are the questions you ask? First, you ask, what is the level of danger, right? So if you go into the area that is very, very toxic, is very dangerous. If it's just a little bit toxic, it's less dangerous. If there are viruses and bacteria in the world, is not a big deal. But if you are in a very small room with a lot of people who are very sick, then there are a lot of bacteria and virus right next to you. So, hospitals can be very dangerous. So you need to understand the stress level,
the danger level. That's one part. But that is not enough. If I tell you, okay, this is the danger level, can you say if you get sick or not? No, you cannot, because you need to understand how strong you are. Yes. If your immune system is very weak, then okay, you have a problem. If your immune system is strong, then you are stronger than the danger and there is no problem. So my idea of being healthy is to do two things: get dangerous things down and the good things up. And you have a lot of area in between, right? So you have insurance. You know that it's not dangerous and you're not going to be sick. So I want you to say something how you can lower the stress. What are the different things that are toxic in your life, and how what can you do to bring it down? You can just unmute yourself and say what you think. It's an invitation to anybody. This talk in my life, maybe the stress from working. I got the stress from working now. Right now I'm just leave the office and not alive my home yet. Now I'm on the way to my home. And now in Thailand it's almost 9 p.m. and I'm still not alive my home yet, because on the period I may hard working so much. Okay, so what is your idea of the solution? You understand the problem. What can you do to make this problem smaller? How can you get the stress of this problem not as big for you? What can you do? I think I try to solve the problem. Because I got a problem from client, something like that. So I find the solution. I try to solve the problem. If I cannot solve the problem from the customer or the client, my stress maybe not get out of my head. Yes. So what can you do? Maybe calm down, something like that. Okay. You understand me. Yes, I understand you very well. Anybody else want to talk about stressful things? What is toxic in their life and how can you detox? Stop bringing it into your life and let it out, let it go. There are two things you can do. Okay, Mopen? สวัสดีค่ะขอ translator นะคะ จริงๆจัดคอร์ส detox นะคะ เป็นคอร์สล้างพิษตับในไทยแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าการล้างพิษเนี่ยก็คือการเอาสิ่งที่มันไม่ดีในร่างกายเนี่ยออกนะคะอย่างออก้าว่าแล้วก็เอาสิ่งที่ดีเข้าแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวนะคะสวัสดีก่อนอื่นเมื่อกี้ได้เห็นกราบนมัสการพระคุณเจ้าน่าจะเป็นคนไทยในนี้มีคนไทยกี่คนคะคนนึง Hello em Thai ค่ะเดี๋ยวอาจจะหลังไมค์กันได้นะก็คือว่าจริงๆแล้วอยู่ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นเครือข่ายที่น่าจะรู้จักเนาะอาจารย์ยักษ์อะไรเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาหารนะคะ
อาหารอารมณ์ Please say as much as you can in English because this is English. Remember? I'm English not so good because I Well, just it's exactly why we get how many together, people so we can Thailand speak and- English. I have Sabai. It's very easy. I see คุณเบสคุณเบสอินเดีย I'm really อบอุ่นมากเลยเห็นคุณเบสเดี๋ยวอาจจะ Thank you ขอบคุณค่ะ may I kindly interrupt? May I kindly interrupt because okay, I will keep translating. Yeah, when she stops there, some key เอา portion. เป็นประโยชน์นะคะอาจารย์คะประโยชน์สั้นๆก็กลับนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีนะคะทุกคนเนื่องจากตัวเองทำคอร์สดีท็อกนะคะในไทยแลนด์เป็นเวลาทั้งหมดเกือบ8 ปีนะคะสิ่งที่เก็บข้อมูลแล้วก็รีเสิร์ชขึ้นมาได้เนี่ยก็คือ1สุขภาพดีขึ้นในเมื่อตับเราแข็งแรงขึ้นตับเนี่ยเป็นโรงงานใหญ่นะคะ liver เนี่ยI talk about detox the in liver first แล้วก็มาเรื่องน้ำดีนะคะเมื่อโรงงานของเราเนี่ยสะอาดแล้วสิ่งที่เราจะเอาอะไรดีๆเข้าไปเนี่ยมันจะกระแสเลือดนะคะมันจะตอบรับได้ดีแต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกอยู่ตับทำงานไม่แข็งแรงอะไรที่อาหารอะไรดีเข้าไปมันก็ไม่สามารถที่จะซึมซับร่างกายเซลล์ของเราเนี่ยไม่สามารถซึมซับได้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าในเมื่อเราต้องการมีอายุที่ยืนยาวแล้วเราต้องกำจัดสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายออกก่อนฉะนั้นตัวคุณต้องเป็นหมอคนตัวเองก่อนอย่างเช่นคุณเมื่อสักครู่บอกว่าจะออกกำลังกายแต่เราต้องดูว่าเรามีปัญหาเรื่องใดก่อนเดี๋ยวขอขัดจังหวะนี้นะครับคุณหมอครับที่ผมขออนุญาตแปลนิดนึงนะครับเพราะว่ามีชาวต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นช่วงๆไปนะครับ Yes, I a bit interrupt and translate what she mentioned. She mentioned about herself as one who experienced in detoxification, yeah, for 8 years in so far, and then detoxification is she connected to the things called toxicity, yeah, and he said that the organs, the internal organ of the human being that take control of their body health is a liver. And liver is an important organ. If one day when it become a malfunction, it cannot absorb and operate the well. So as adverse consequences, your health become in trouble. And then she said like something blocked by the system. And the important thing is how to detoxification can get rid of the toxic substance. And then I think my understanding that when you try to get rid of toxic and you try to ruin or destroy something block your body, and it's probably correlated with Olga told me about the how to control the flow of like elements in the body. Okay, that is I think Olga will explain later. Let her keep on her story. ครับคุยต่อครับค่ะเพราะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเปิดใจนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจเมื่อคุณเปิดใจคุณจะรู้สึกว่าเมื่อร่างกายที่คุณรู้สึกรีแลกซ์การหายใจเข้าหายใจออกรีแลกซ์ตามพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ร่างกายจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าเชื่อในทุกสิ่งให้
พิจารณาด้วยตนเอง ฉะนั้นหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณเองนะคะ ครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ what he said that let's think yourself as a doctor. Yeah, that is a very good way to keep close eye, because only you know very well about yourself, because whenever you go to see doctor, that means you are start getting something called trouble. And then if you try to maintain your system in a very good shape, that is the best the thing she suggests. So first have yourself as a doctor, and then she said that you have to open your heart to understand this, and you have to take considerations by like Buddha, the principle how to control your breath. Yeah, by breath in, breath out. Yeah, that is the things very popular in many places that try to help people to be good at their mentality health. As Olga said, when we say about something wrong with our body, it's not because of the physical health itself, but mostly actually it's come from the mentality health as well. So the way we follow, as a Buddhism, yeah. So we follow our Lord Buddha way of the curing or healing by try to consider your breath in and out. ครับเชิญครับ Okay. Let me continue with this idea that now you understand the principle of getting the stresses down, right? And I put the picture of a fish that is not happy. It's so unhappy that it jumped out of aquarium because it's very sick, and it doesn't look beautiful, doesn't feel very well. So a lot of times when people don't look beautiful and don't feel well, what they do, they just add something to their aquarium. They just take more drugs, they take something, and they forget that every cell of our body is like a little aquarium. And sometimes it's enough just to change the water, so you get a clean environment for all your little organelles to function well, right? Like inside the cell, we have little fishes. For example, little mitochondria makes energy for us. It lives inside the cell like the fish in the aquarium. So idea of detox is just to have the mindset that it's not about adding. Sometimes you need to get something out as well, and it's easier, with many detox tools, with fasting, with herbs, with many different ideas. So now let's go to the other half of the slide. Before we were talking what to get down, now let's talk about what to get up, the good things that make us healthy and strong. My idea is that to be healthy, we need to create a foundation, something that is the base of everything. And that is our healthy lifestyle and healthy food that we eat every day. And when we have this foundation, then we can add something, like to put the cherry on top, how they say in English, right? So you add something, you supplement. So the word supplement means to add to something that is already there. So foundation is real food which grows in real soil that is organic, that is rich with microorganisms, with worms, with a lot of different minerals
then our food becomes strong and healthy. And when we eat it, that's our base, it's our foundation. And then you can add some minerals or vitamins or some, supplements, but you shouldn't do only supplements without the base. So my idea is that use supplements as addition, not as something that you use instead of good life and good lifestyle choices. Next, I want to show you some of my ideas of the tools. How can you get your good health up? So now I invite you to look at this list and please tell me which of these words is important for you and why do you think it can help our immunity? Maybe Sorry, somebody who didn't speak sorry. before can speak. Yeah. Sorry, Olga, I love a bit to translate into Thai. A while ago, you mentioned about the foundation is the key, so you can go on. ก็นะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม Sorry, Mr. Vipat. I need now because my phone is low battery. Yeah. Feel free. Yeah, let it be, and then charge and then come back. Don't worry. ครับเมื่อตะกี้นะครับก็สั้นๆนะครับสั้นๆเขาก็บอกว่ามันต้องดูเรื่องของ foundation นะครับ foundation ก็คือต้องมาที่พื้นฐานก่อนนะครับการที่จะมีสุขภาพดีเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ดูนะครับเรื่องของอาหารที่รับประทานจริงๆก็วิชาศึกษานะครับก็ดูอาหารที่ดีอาหารที่เป็นreal food นะครับเขาใช้คำว่า real food เป็นอาหารที่ปลูกในดินที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นอาหารเสริมนะครับพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะครับตรงนี้ให้เป็น supplement นะครับเขาใช้คำว่า supplement ก็คือเป็นตัวที่ add เข้าไปเป็นตัวที่เสริมนะครับแต่ตัวหลักนั้นก็คือเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับก็เป็น healthy food นะครับก็สั้นๆนะครับคงเคยได้ยินนะครับว่า you are what you eat นะครับ yes Olga please go on. Well, now I would like to hear participants because these are my ideas and you can discuss any of these words or you can add any of your own, something that you think will help your immunity. So please practice your English, don't be shy, and think about how to make yourself stronger. What are the good habits you can add to be stronger than the problem and don't get sick?มีใครอยากจะเพิ่มอะไรไหมครับจากนี้ที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันดีร่างกายแข็งแรงนะครับอันนี้ก็เป็นไกด์นะครับที่เขาสรุปมาแต่ว่าใครมีความเห็นอะไรนะครับเขาบอก don't be shy นะครับไม่ต้องอายที่จะมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างที่ทำให้เรานะครับออกจากปัญหาของความไม่สบายให้สุขภาพดีนะครับมีใครเห็นว่าจะเพิ่มอะไรจากนี้ไหมครับลองอ่านดูที่ของโค้ชเขาสรุปมาก่อนแล้วก็เสริมนะครับผมเชิญครับอันนี้โอเคเลยนะโยมพี่แต่ฝากบอกคุณออก้าด้วยนะว่าในอาตมาเนี่ยมีโอกาสได้เรียนวิชาชี่กงเนาะจากเหล่าซื้อที่มาจากเมืองจีนท่านจะสอนเรื่อง breath เนี่ยดีมากเลยก็คือการที่เป็นวิชาที่เอาออกซิเจนเข้าไป detox body and mind เลยเจริญพรมีโอกาสก็จะแบ่งปันให้ทุกคนมีทีมหมอสะอาดหลายคนได้ฝึกไปบ้างแล้วก็ไปฝึกไปทบทวนกันบ่อยๆด้วยนะเจริญพร Yes, what the master share his idea. He said he experienced about the one of the oriental practice. It's called qigong. Qi, yeah,
I think some people know here that Qi is Chinese words mean energy. Qi Gong is one of the Chinese thought exercising. What the master share is he experienced by himself. It is a direct experience that Qi Gong is teach us how to control our proper way, how to breathe in and breathe out, that have a good effect to your physical health and mentality health. Yeah, that is a master share with us. Well, Master just inspired me to talk about breathing. This is a very good example that can demonstrate all the three principles. First principle, detox. Second, nourish. And third, flow. All three together can be demonstrated by breathing in and breathing out, the flow of breath. So when you exhale, when you breathe out, you detox. And lately, we have a very, very stupid thing that stops our detox. We put something that puts the toxin back inside. They are called masks. Masks don't protect you, they don't protect other people, and they stop their toxins inside. When the same happens in our digestion, we call it constipation. What is constipation? Is when you don't go to the toilet, you don't have the bowel movement. And day by day, when you have constipation, you have more and more toxins. All your cells, all your organs become sick. You know, with the breath, it happens much faster. Just 3 breaths in mask, and you have the lung constipation. You have a lot of toxins that you cannot get out. So that is very dangerous. That stops detox. What else masks do? They do not allow nourishment. You cannot get the life-giving oxygen to your brain, to your heart, to your immune system. So every time you put the mask on, you make yourself toxic and you make yourself deficient. So it stops the detox and it stops the nourishment. And it definitely stops the flow. So breathing air is our #1 priority. You can live without food for a very long time. I supervise fasting, and I supervise fasting longer than 50 days. So many people can just drink water for nearly 2 months. It is not a problem. But try not to breathe for even a few minutes, you will die. So breathing is very, very good example of vitality, right? Okay. So okay. that is a very good point that the master brought. I wanted to share with you how Okay. you can do the detox, nourish, and flow with just breathing real air. ครับโอเคครับก็ออก้าเขาก็บอกเขาก็ที่พระอาจารย์มหาวราโชติวโรนะครับจากจังหวัดชุมพรนะครับได้แชร์เนี่ยทำให้เขาคิดถึงนะครับเรื่องของplease back to the prior page please Okay. ครับถ้าดูจากนี้นะครับno yes อันนี้ก็เป็นคำจำกัดความนะครับที่ออก้าได้เริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มพรีเซนต์นะครับว่าไอ้คำว่าความที่มีสุขภาพดีนะครับความสุขภาพดีก็นั้นหมายถึงเรื่องของทั้งมีความสุขนะครับแล้วก็มีเรื่องของhealthy ด้วยนะครับแล้วก็เป็นหลักที่บอกว่า3x3นะครับเป็นของการ flow นะครับพอเมื่อกี้พระอาจารย์พูดเนี่ยนะครับทำให้เขานึกถึงไอ้เรื่องของไอ้3x3 principle ได้เขาบอกว่านะครับเมื่อคนเราหายใจออกนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังที่จะขับของเสียนะครับขับของเสียแล้วก็การหายใจเข้าออกเนี่ยนะฮะมันมีผลนะครับเมื่อกี้เขาใช้คำว่าconstipation นะครับ
constipation ถ้าเป็นเกิดที่ท้องเนี่ยก็คืออาการท้องผูกนะครับที่ปอดนะครับมันก็จะเกิดอาการที่หายใจไม่สะดวกนะครับเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าไอ้ตอนเนี้ยนะครับเราสวมหน้ากากโควิดกันนี่นะครับการที่เราใส่หน้ากากเนี่ยมันดีที่จะป้องกันไม่ให้เราไปแพร่เชื้อคนอื่นนะครับแต่นั่นก็จะเป็นความขัดข้องนะครับทำให้เราหายใจไม่สะดวกนะครับนี่ก็คือเรื่องของการ breathe in breathe out ที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับว่าการที่ใส่หน้ากากเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเราอึดอัดนะครับเนื่องจากปอดเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงเอาออกซิเจนเข้าไปได้เต็มที่นะครับแล้วก็พอปอดไม่ดีแล้วมันก็พานไปถึงระบบอื่นด้วยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของconstipation เรื่องท้องผูกพอท้องผูกมันก็ไปเรื่องอารมณ์นะครับมันก็ไปกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เกิดจากการ flow ที่มาจากตัวที่เรียกว่าเป็นอากาศก่อนนะครับเขาบอกว่าเรื่องอากาศเนี่ยเขาให้เป็น first priority นะครับก็คือเป็นความสำคัญอันดับแรกเลยแล้วก็ส่วนอาหารอะไรก็รองลงมานะครับแต่เขาก็บอกว่านะครับการหายใจเข้าออกนะครับก็พยายามให้มีจังหวะนะครับอย่าเกิน1 นาทีนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็เราก็จะตายนะครับเพราะว่าเรากลั้นหายใจนานไปหน่อยนะครับครับ yes Olga นิดนึงโยมพี่ excuse Sure. thank you โยมพี่ถึงเป็นไงล่ะลูกศิษย์กลุ่มชีกงนะเห็นคุณค่าของ first health ก็คือเรื่องของอากาศเนาะ ไปทำกันเยอะๆแต่เขาก็เน้นนะครับเมื่อกี้เขาเน้นว่าต้องเป็นในที่ที่อากาศบริสุทธิ์นะครับไม่ได้ไปกลางดาวน์ทาวน์นะครับอาจารย์ใช่อาตมาแชร์นิดนึงก็คือชีกงเนี่ยจะสอนเรื่อง body mind and spirit ครบเลยทีนี้มันจะไปจุดที่ spirit เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากก็คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตของเราเนี่ยถูกพัฒนาไปแล้วไปเจอกับชีเนี่ยจิตกับชีเนี่ยมันจะรวมกันเป็นหนึ่งแล้วมันก็จะมีอะไรพิเศษก็คือร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะบอกตัวเราว่าควรกินสิ่งนี้ไม่ควรกินสิ่งนี้ควรอยู่ในที่นี้ไม่ควรอยู่ในที่นี้ควรทำตัวแบบนี้ควรพักผ่อนตอนนี้ควรอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดเป็นอัตโนมัติเลยจากสปิริตโยมพี่อันนี้ก็เป็นความมหัศจรรย์ของศาสตร์จีนแล้วก็my teacher told me the most important of Qigong is the big trees and a lake and or water เนี่ยก็คือต้นไม้แล้วก็แหล่งน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดออกซิเจนที่ดีมากแล้วทำให้การ reading of Qi เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากขอบคุณโยมพี่ครับ Okay, what Master Chair he totally agree with your recommendation. Yeah, the first priority is how to control your breath in and out, and if you practice Qigong up to the ultimate level, and you can feel by yourself, it is something automatically show that your body needs something. It's like a cell checking. Yeah, that is the benefit of the practicing Qigong up to the ultimate level. Yes. ทีนี้เวลาอาตมาไปเดินบิณฑบาตเนี่ยก็ต้องใส่แมสไปใช่ไหมเวลาเดินเข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็จะถอดแมสออกแล้วก็จะไปใส่ตอนใกล้ๆกับคนที่จะใส่บาตร ปกติก็จะไม่ได้ใส่ตลอดก็เพราะว่าเห็นตามที่ออก้าพูดเลยเจริญพร Okay. มัน Yes. จะร่างกายมันจะบอกของมันเองมันจะเตือนของมันเองเลย Yes. He also agreed. Yeah. If you breathe, you supposed to take a breath, clean air. But he said by his experience in the morning when he went for the alms giving, he didn't put on his mask till he arrived the community and give alms to him. He just put forward because he loved to control his breath as much as possible. Yeah, he put the mask only sometimes only. Yeah, that is what he shared and is totally agree what Olga suggests. Thank you. Just a little bit.
and เวลาที่อาตมาทำชี่กงเนี่ยแบบท่านั่งเนี่ยนะถ้าใน1 วันที่เวลาใช้สมองมาเยอะๆเนี่ยนะร่างกายมันจะทำให้เกิดอาการหาวเนี่ยก็คือการเอาท็อกซินออกจากสมองแล้วก็เอาออกซิเจนเข้าไปอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นวิธีดีท็อกซ์อย่างหนึ่งที่ชี่กงได้ทำให้อาตมาเนี่ยมีพลังแล้วก็รู้สึกดีมีความผ่อนคลายแล้วก็มันทิ้งความเครียดมันทิ้งอะไรทุกอย่างออกไปหมดเลยจากวิธีการนี้ขอบคุณครับครับ Yeah, he also shared experience when you keep on practicing qigong. Yeah, it is like a sign. You can feel by yourself because you just feel yawning. Yeah, and then yawning, that's on the other words that you start feeling relaxing when you practice to some level. And you feel like a sleepy, something like that, yawning, sleepy, and then that is a very good way to get something called relaxation. Thank you. Yes, relaxation is, if you can see, is also a part of immunity health that is on the bottom line. You can see it, how to be well. So who else would like to choose one of these ideas or make it your own? Mopen? กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะก็พอดีเห็นพระคุณเจ้าพูดเรื่องชี่กงเนื่องจากถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายโยคะเนี่ยในด้านแพทย์แผนไทยเราเนี่ยเรานึกถึงโยคะนะซึ่งโยคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขึ้นทะเบียนโลกนะคะอาจารย์แล้วเป็นอะไรที่เมื่อ 2,000 ปีที่พื้นที่ที่มีน้อยแต่เราสามารถออกกำลังกายในพื้นที่เล็กๆได้โดยใช้ด้านสมาธิลมหายใจเข้าลมหายใจออกปฏิบัติเหมือนกับเพราะว่าเหมือนกับการดำรงชีพของพระพุทธเจ้าค่ะหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็เคลื่อนไหวไปพร้อมกับลมหายใจพร้อมกันโดยเราเป็นหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะยึดหลักเขาเรียกโยคะ80 ท่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมัน126นะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าประเทศใดสนใจเนี่ยก็จะหาไฟล์ส่งไปให้นะคะเขาเรียกว่าฤาษีดัดตนค่ะสาธุยอดเยี่ยมมากเลยอาตมาก็มีลูกศิษย์ที่อยู่ในชมรมเนี่ยก็บางคนอาจจะรู้จักพี่หน่องเนาะเขาก็เป็นอาจารย์สอนเรื่องโยคะแล้วก็อาตมาก็เคยเทียบเคียงกับท่านบ่อยๆจริงๆแล้วมันมาทางเดียวกันเลยเพราะว่ามันก็ไม่แปลกที่อินเดียและจีนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอารยธรรมกันมาในยุคโบราณผ่านเส้นทางสายไหมเนาะซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่พอสมควรเลยเจริญพรอีกนิดนึงก็คือมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยมาทำกิจกรรมที่หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรบ่อยๆเลยนะถ้าโยมพี่ติดตามอาจารย์ยักษ์มาที่ชุมพรก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมมาเยือนกันบ้างนะเจริญพรค่ะได้ค่ะเพราะว่าเราเคยคุยกับพี่โจนจันไดอยู่นะคะกับคุณวลิศรนะคะล่าสุดเนี่ยเราจะจัดคอร์สสุขภาพที่ชุมพรคาบาน่าแต่ติดช่วงสถานการณ์โควิดมันจะเป็นคอร์สสุขภาพแบบThe Real Food ค่ะก็คือเอา Detox กับ Real Food มารวมกันโดยเขาเรียกว่าเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาค่ะอาจารย์แล้วก็ที่ชุมพรเนี่ยเราก็ใช้ตำรับยาของวัดคีรีวงศ์นะคะช่วงสถานการณ์โควิดอาจารย์ขวัญชัยค่ะก็นมัสการพระคุณเจ้าค่ะแต่จริงๆแล้วเราก็อาจจะทำไปลักษณะโฮลิสติกนะคะเนื่องจากโยมทำเรื่องสปาภูมิปัญญาไทยก็คือไทย Wisdom Spa แต่เป็นแบบโฮลิสติก follow up sufficiency economy ค่ะมันก็จะได้ครบวงจรรวบรวมกันอยู่ในลักษณะ3 วัน 2 คืนก็อาจจะได้มีโอกาสลูกศิษย์ต้นกล้าจ้องจะมาเที่ยวชุมพรแล้วสงสัยจะตามมาคอร์สนี้กันบ้างแน่เลยเนี่ยเล็งกันไว้อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับผมพอดีผมเพิ่งกลับจากอินเดียมานะครับเมื่อ
เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับที่อินเดียเนี่ยครับศาสตร์ด้านอายุรเวทนะครับก็เป็นศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับกันที่นั่นนะครับแล้วเมื่อกี้คุณหมอเพนนะครับพูดถึงเรื่องของการแพทย์แบบองค์รวมนะครับเรื่องของ holistic medicine นะครับก็ผมก็คิดว่ามันคงต้องผสมผสานนะครับก็จะแชร์นิดเดียวนะครับประมาณสักนาทีนะครับว่าผมก็มีโอกาสได้ไปช่วยพระคุณเจ้านะครับที่สกลนครพระอาจารย์ประพลพัฒน์จิรธรรมโมวัดคำระมงนะครับก็เป็นรุ่นน้องคณะวิศวะของท่านที่นั่นนะครับนอกจากจะเป็นการรักษาแบบองค์รวมแล้วนะครับท่านก็ยังมีการบำบัดอีกหลายอย่างที่เสริมนะครับก็คือเรื่องของอาจจะเป็นเพทเทอราปีนะครับเพทเทอราปีมีลาฟเทอราปีให้อารมณ์ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องมิวสิค a ลเทอราปีนะครับแล้วก็มีเมดิเทชันการเอาโยคะเรื่องของเรื่องเหล่านี้นะครับมาแอพพลายนะครับแล้วก็คำหลักของที่วัดคำระมงนะครับก็คือว่าธรรมะรักษากายสมุนไพรรักษากายธรรมะรักษาใจนะครับสมุนไพรรักษากายแล้วก็ท่านก็ให้น้ำหนักนะครับที่ใจเนี่ยประมาณ 90% นะครับก็คือให้เรื่องของจิตเรื่องของ mentality health เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วส่วนร่างกายนั้นก็ว่ากันไปนะครับยาก็ทั้งเวสเทิร์นทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปแต่ใจนั้นมาก่อนนะครับขอบคุณครับถ้าโยมพี่หมอไปงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งล่าสุดเนี่ยบูธของวัดคีรีวงศ์แล้วก็บูธของกรมแพทย์แผนไทยถัดไปก็เป็นบูธของวัดคำประมงนะอยู่ติดกันเลยอาตมาก็ช่วยงานอาจารย์พระมหาธรรมชัยโยก็โยมก็อยู่ในบูธตรงใกล้ๆกับวัดคีรีวงศ์ค่ะเป็นบูธชมรมหมอวิถีบ้านๆบวรค่ะก็เราจัดค่ายน่าจะเดินเฉี่ยวกันบ้างแล้วทางนั้นแม่ชีน้อยอะไรเดินเปี้ยนเยอะแยะไปหมดเลยท่านคงจะเคยได้เห็นนะคะแล้วเมื่อสักครู่ที่อาจารย์โยมพี่เป็นเจ้าของบูธที่มาจากแม่ชีน้อยเหรอใช่ค่ะใช่ค่ะทีนี้เราโด่งดังโด่งดังไม่โด่งดังค่ะเราพวกปิดทองหลังพระทีนี้เราจะบอกว่าเราทำเรื่องคอร์สสุขภาพเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดนะคะจริงๆแล้วเราทำเป็นหนังสือออกมาแล้วนะคะตั้งแต่ที่เราจัดคอร์สร่วมกับสถาบันแม่ชีไทยรวมกับกสิกรรมธรรมชาติเราเรียกว่าล้างพิษนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าโครงการเนี่ยล้างพิษกายด้วยสมุนไพรล้างพิษใจด้วยธรรมะค่ะโครงการตัวนี้เราจัดมานานแล้วนะคะแล้วก็เราก็พิมพ์เป็นหนังสือแต่ว่าเราก็เน้นในเรื่องการสอนก็คือว่าคนที่มาเข้าคอร์สเนี่ยจะต้องเป็นเหมือน training of the trainer คือสามารถเอาไปดูแลสุขภาพตนเองได้ครอบครัวได้ชุมชนได้ค่ะโดยประมาณนี้สุดยอดเลยโยมพี่ตึงเชื่อมโยงอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับ โลกกลมมากๆเลยครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ออก้าเขาต่อให้จบนะครับ Yes sorry for a bit interrupt Olga yeah the key words that we talk in Thai is we believe that the drama can cure the mind and soul and herbal medicine or the others cure the physical health yeah that is in short please go on Well, Pipat, you don't need to translate for me. It's enough that all the participants understand. But my invitation is to get back to practicing English language using this topic as just something inspires us to speak. So I would like to invite people who didn't speak yet to unmute themselves and to say what is their idea of immunity health. And if you have any words on the slide that are not very clear, maybe you can ask me. Okay. I don't know if people understand what I mean by adding life, like prebiotic, probiotic, sporebiotic. If somebody wants to know, ask me. If not, we can talk about other topics.
โอเคครับก็ออก้าเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับวัตถุประสงค์นะครับของการจัดคลาสวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้เชิญโค้ชเนี่ยนะครับมาเล่าเรื่องของคือจริงๆเราเลือกกันหลายหัวข้อนะครับตอนแรกว่าจะเอาเรื่องของเอจจิ้งเรื่องของความสวยงามนะครับแต่เรามาเลือกนะครับ immunity เนี่ยเรื่องภูมิคุ้มกันเนื่องจากว่ามันเรามีการระบาดของโควิดในช่วงนี้นะครับแต่วัตถุประสงค์หลักจริงๆก็คือว่าเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวเดินเรื่องแต่ว่าห้องนี้เป็นห้องที่เราจริงๆเรามีกติกานะครับว่าเราจะมา challenge หรือมาให้participate มาร่วมกันพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาอยากจะให้ดูชาร์ตตัวนี้นะครับแล้วอยากจะให้ดูว่าใครอยากจะมีข้อคิดเห็นอะไรหรืออยากจะถามอะไรนะครับในชาร์ตที่เนี่ยที่มีเรื่องของ immunity นะครับแล้วก็ให้มาแชร์ด้วยการพูดคำถามออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ participant ก็คือทุกคนนะครับเดี๋ยวเอาใครก่อนดีเอาแม่เล็กก่อนดีนะครับเชิญครับแม่เล็กเปิดไมค์ด้วยครับOkay. As you know, I got the stress from customer, from client. Can you give me some suggestion? Olga? Can you give me some suggestion to find solution from the stress of the customer or client? Well, you can find the solution that suit you because I don't know details of your situation. So I cannot give you a solution, but I can give you some ideas that you can use to create your solution, right? So one of the ideas that I can share is to create a time limit. You say that it's already very late and you still are not home and it's very stressful for you. So I don't know if it's possible your situation or not, but maybe you can limit the time that you spend with the clients so you can arrive home at the time that is not stressful. Another idea is to take herbs that are called adaptogens. The word adapt means that it doesn't matter what kind of stress you have, you can become stronger than the stress. You can adapt to that situation. So there are a lot of different herbs that come in this category. And I brought some of them with me, so I want to show you. Like for example, you know the herb krachai dam, no? Oh no, yes, I know. So many people, like Farang people like me, we call it Thai ginseng. Why we call it Thai ginseng? Not because it's related botanically. The plant is very different. We call it Thai ginseng because it's so powerful in making you stronger than the stress that it works like Chinese ginseng. In Siberia, we have also herb that is not a relative of ginseng, but we call it Siberian ginseng or Eleuthero, right? So this is also an adaptogen that makes you stronger than the stress. So again, botanically, not ginseng, but functionally, what it does for us, it's as magical as the ginseng. And then people who cannot buy the expensive herb, they can buy some cheaper version. Like, for example, this dengsheng is herb that is sometimes called poor man's ginseng. So you can make tea with all that,
and you can make your tea tasty with stevia. Like Mopan is a supplier of organic stevia, so you can make all this adaptogenic tea and make it tasty. You drink it, and the stress becomes less damaging, so you become much stronger. But you need to do it not one time, not two times, but for a long time, many cups. I usually say that when you start taking adaptogen, you need to do the 100-day challenge. So for minimum of 100 days, you need to take. Then you become very strong. 100 days, almost around 3 months something. Minimum, yes, but you can do it for many years because the first cup helps you. The cup number 100 helps you more, but a cup number 10,000 is the best. Yeah, I agree with you. Good food and good supplement also. Yes, thank you. ก็ประมาณนะครับประมาณว่ากระชายดำนะครับกระชายดำก็เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นจินเส็งประเทศไทยนะครับก็คล้ายๆโสมนะครับก็เป็นสิ่งที่อายุเยอะขึ้นก็ต้องหาอะไรเสริมบ้างทีนี้เขาบอกว่าถ้ามาชงเป็นชานะครับชงเป็นชาถ้ายังไงก็ใส่ตัวสเตีเวียนะครับไปย่าหวานนะครับย่าหวานก็มาทำให้มันรสชาติก็แล้วแต่จะปรุงจะชอบนะครับก็ชงเป็นชาก็ได้แต่ว่าเมื่อตะกี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบว่าปัญหาของน้องเล็กเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าหลักการก็คือว่าต้องมี มันก็เล่าให้ฟังไม่ได้ก็ต้องมีเขาพูดถึง adaptation adaptive ที่จะเราก็ต้องดึงนะครับเรื่องราวต่างๆขึ้นมาแต่ที่เขาเน้นแล้วคือว่าก็คงจะต้องตัดมันออกไปจัดการเวลานะครับซึ่งก็คีย์เวิร์ดก็คือว่าต้องรู้จักที่จะบาลานซ์ชีวิตนะครับไม่งั้นมันก็ปะปนแล้วก็เครียดนะครับครับ Excuse me, Olga. Now you live in Thailand. Chantaburi. Yes, I live in Chantaburi. You know very Thai herb very much. Not yet, but I hope to learn. My friend Bess has friends who sometimes visit her garden, and I learn there. And when Mopen invites me to join her, I also learn from Thai people, the Thai traditional wisdom, and I learn more and more about Thai herbs. Yeah, my brother is Pipat is a very most in Thai herb. ก็เดี๋ยวเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับว่าออก้าเนี่ยนะครับเขารักเมืองไทยนะครับเขาบอกผมว่าเขาfell in love นะครับ Thailand เนี่ยนะครับเพราะว่า she arrived Thailand since first time she arrived Thailand since 2003 right ออก้า 3 years 2003 มากกว่า20 ปีแล้วครับเขามานานแล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตในหลายภาคพื้นทวีปนะครับอย่างน้อย3 continental นะครับ continent แล้วก็เขาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาเนี่ย5 ปีนะครับเขามีประสบการณ์เรื่องนี้แล้วก็ถามว่า why Olga Vita because it's her nickname she name is after what is her passion that is what she told me right Yes, correct. Vita is Latin that means life. So I like everything about life. I enjoy life. So that's why I took it as my nickname. Excuse me, what's the tricks in Chantaburi? Can you say again? It's cute nickname, Vita. I didn't understand the question. Can you repeat the question, please? คืออย่างนี้ฮะคำว่า Vita เนี่ยจริงๆก็แปลว่าชีวิตนะครับแปลว่าชีวิตแล้วก็คำว่า vitality เนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก็เป็นความหลงไหลของเขาที่เขาชอบจริงๆเขาจบด้านภาษาศาสตร์มาแต่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยความหลงไหลนะครับเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก็ทำให้เขามาเป็นโค้ชได้วันนี้นะครับนั้นก็เลยตั้งชื่อเล่นตัวเองนะครับว่าเป็น
Vita หรือวิตามินนั่นเองนะครับก็คือเป็นชีวิตนะครับผมครับผมครับ Your nickname is beautiful, Vita. Thank you. Olga. Vita Okay. Olga. Okay, I think it's the time, yeah, Olga, to move on, please. Well, my invitation is for people who didn't speak to do not be shy and speak, because this is an important opportunity. When you Okay. learn language, there are two parts. One is passive and one is active. So what is passive learning? Is when you listen and when you read. But you also need the second part that is active, that when Okay. you speak and when you write. So I want to finish this part, stop Okay. sharing the screen, and I have a question for you that is question for writing. Okay. That is Great. a poll. So I want people to do something active, to speak, Okay. and then we will do writing. โอเคโอเคอย่างนี้นะครับเขาเดี๋ยวเพราะว่าโอเคแค่นี้คงพอแล้วนะครับคงจะได้สาระพอสมควรแต่เนื่องจากที่เรียนเน้นเบื้องต้นนะครับว่าวันนี้เราต้องการเอาเนื้อหานั้นมาเป็นตัวโดนเรื่องแต่จุดประสงค์หลักนะครับเดี๋ยวเขาจะหยุดแชร์สกรีนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเขาก็อยากจะเห็นนะครับคนที่มาร่วมวันนี้นะครับพูดภาษาอังกฤษออกมานะครับเขาบอกว่าการเรียนภาษาใดๆก็ตามเนี่ยมีอยู่2อันนะครับอันที่1คือ passive คือตั้งรับก็คือการฝึกทักษะการฟังและการอ่านนะครับแต่วันนี้เนี่ยของเราเป็น True English Speaking Club นะครับเรามาที่ Active นะครับก็คือการที่จะแสดงความเห็นก็คือถ้าพิมพ์นะครับลงใน Zoom ก็ได้หรือถ้าจะพูดก็ได้นะครับแต่เนื่องจากวันนี้เราจะมาเน้นพูดนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าโอเคละวันนี้เนื้อหาคงพอแค่นี้เดี๋ยวเรามาที่จุดความตั้งใจก็คือว่าให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมวันนี้ได้มีโอกาสที่จะพูดจะถามนะครับก็เป็นช่วงokay, let's say that now we come to the Q&A session, right? Okay, you so, can stop. You can stop sharing. So I will show you this link. You can write it down, or we can send it to you. And if somebody wants to know details about recipe for immune support, which essential oils are good for immune support, which herbs are good, what food are good. I have it all written up, and if somebody would like to get this as a handout, you can request. That's one. Another thing I have is the 1, 2, 3 detox, nourish, and flow. I have one page that is half English and half Thai. So if you would like to receive it, you can also ask me. I can send you this handout so that you can remember the ideas of what are the examples, how to get the toxins out, how to bring something good in, and create the flow of life. ครับก็เขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็กลับไปที่วัตถุประสงค์หลักแล้วก็ถ้ายังมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวใครช่วยแคปหน้าจอนี้มาก็ได้นะครับหรือไม่เขาส่งมาให้ก็เข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็ถ้ามีคำถามอยากจะทราบอะไรนะครับเขาก็จะมีข้อมูลฟรีๆให้นะครับในเรื่องของเมื่อกี้เขาใช้คำว่า recipe นะครับ recipe ก็คือแปลว่าตำรับนะครับตำรับพวกยาไทยอะไรพวกนี้นะครับก็เป็น recipe รายละเอียดต่างๆนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับใครอยากจะลงลึกนะครับสอบถามก็ผ่านช่องทางนี้ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเป็นเซสชั่นถามตอบนะครับเดี๋ยวหยุดแชร์สกรีนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาให้แต่ละบ้านนะครับมาลองที่จะแสดงความสามารถนะครับในการที่จะได้มีการ participate ด้วยการพูดนะครับที่เขาบอกว่าเป็น active นะครับก็คือพูดก็ได้ใครจะพิมพ์ก็ได้นะครับตามสะดวกเลยครับก็เอาจากใครก่อนดีครับเอาจากน้องสุนันทาก่อนดีกว่านะครับเชิญครับ Did you mean anything that I want to talk, right? Yeah. I have a question. How do I heal my mental health inside when I get hard situations in life? Please give
me some suggestion. I cannot give you the solution because I don't know you very well. Normally, when I do coaching, I invite people to work with me for 6 months. So during 6 months, we find where you are, what is too much in your life, what you need to let go, and what is not enough, what you need to bring in. And that applies to mental health also, because mental health can be, something that is around you that is toxic, or maybe it's something inside of you that is toxic, and you need to find it so that you can let go of it, right? Or maybe you don't have some nutrients that are very important for your mental health. Or maybe you don't have enough self-love, so you need to nourish yourself with something, some practices that are loving. So Qigong can be good, or organic food can be good, or some herbs can. So I don't know you, so I cannot really make precise suggestions, but the same principles apply. You need to think about what is too much, what is like heavy in your life, and how can you lift it, and what is not enough, like, oh, I need it but I don't have, I want it, right? So these are the questions that you need to ask yourself, or you can work with a coach, or you can work with a doctor, and slowly find solution, and they will change because you change. And every time you change, your solutions change. You understand? That is the flow. That is how you enjoy your life every moment, and make your mental health very strong, robust, and beautiful, so you can enjoy your life. Yes, I agree with you. Yeah, it's very important to heal mental health. Maybe I should stay in schedule about 6 months or more. That's really Yes, nice. you are welcome. And by the way, every time I meet somebody new, we always talk for free for the first time. So I do not charge any money when somebody comes to me for the first time, and then you can decide what to do next. But you're welcome to contact me, and we can talk more one-on-one. Okay. That's Thank you. perfect. Thank you. Thank you คุณสุนันทานะครับขอบคุณครับโอเคแม่ทัดครับเชิญครับ Any question? Please turn on your microphone. Okay ค่ะ I am a employee office, so all day I sit the chair around more 8 hours. So when I hungry, I take the junk food. So I know now I have problem. I am fat from many junk food, and I drink water a little, around 1 liter for per day. So I know no food for me. How to when I hungry, how to I do can I change to the junk food to how to do better. I want to ask you Olga, how many water to drink per day?
you want? Okay. These are very, very important questions, and I think many people have similar problems that you just described, because your situation is very, very common. So many people share the same things that not the best. So you mentioned sitting for 8 hours, right? That is number one. So I have some ideas on how to make sitting less dangerous. So what can you do? You can set reminders that make a sound, and every 15 minutes you have invitation with this reminder to have micro movement, move a little bit. What do I mean? When you sit, you become very dry inside. Your muscles, your spine, everything becomes very dry and contracted. And if every 15 minutes you do something, like for example, you can do like this, right? Palms up, palms down, easy. And you can pretend that somebody called your name. You said, who, what? So you twist your spine and you connect your head and all the other organs, and you hydrate them. So all your nerves, all your organs become activated when you move. That's number two. Number three, you can go a little bit higher on your chair and then go down. Right now, can everybody who is sitting just go up, down, hop? Can you hop? No, you don't want to hop? Okay, so when you do that, you activate their circulation in your body. So even if you cannot walk around too much and you cannot do yoga, you cannot do exercise because you're in the office, you always can do micro movement, small movement. Idea is not to do a lot. Idea to do it often. You understand? So that's number one, sitting. Number two, you mentioned junk food. And if you know that it happens every day, it's not a surprise, which means you can prepare. How do you prepare? You can go and buy, for example, nuts that are not, they're nuts with vegetable oils, with sugar, with preservatives. You can buy nuts from baking section. In the baking section of the supermarket, you get real nuts with no additives. You look at the ingredient list and you have only one ingredient, right? So you can mix them together and you can add dry goji berry, some dry fruit. You can, make the mix more interesting and very nutritious. The rainbow of different tastes, the rainbow of different nutrients that are very good, and this is a very good snack. And when you can make the glass container with the good food, and you can bring it to to your office. So you can bring real food if you can. So you can create good snack, and you can get the good food that you prepare before and just bring it in. So that's number two, about the junk. Number three, your question was about water. How much? My idea and the big secret of hydration is not how much, but what quality. Because when you drink water with no mineral, like reverse osmosis,
drinking water, filtered water, it's very bad, dead water that can cause actually dehydration. So when you go shopping in 7-Eleven, on the same shelf, you have some water that is mineral water and you have drinking water. Don't touch drinking water. Get cold spring water, mineral water that has some minerals. If you cannot, and you have only drinking water, there is a vitality secret I'm going to share. So what can you do to make dead water alive again? What is your idea? No idea? Okay, before If you have no minerals, how can you add minerals to the water? Before she give you answer, let me a bit hint by my translation in brief, and then if she understand, she can give you answer. Okay? ก็ที่แม่ทัพถามนะครับว่าเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับก็นั่งแล้วก็กินจังก์ฟู้ดแล้วก็แล้วแต่นะครับเราตรงนี้จะมาปรับพฤติกรรมอย่างไรนะครับเขาก็บอกว่าอันที่หนึ่งนะครับเรื่องของการที่เรานั่งทำงานนานๆเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าออฟฟิศซินโดรมนะครับเขาก็บอกว่าให้ก็ยืดเส้นยืดสายพูดภาษาบ้านเรานะครับแต่ว่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องแบบอะไรมากเขาใช้คำว่า micro movement นะครับเล็กๆเคลื่อนไหวเล็กน้อยดัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้คำว่าฮอปก็คือแบบกระแทกอะไรบ้างให้มันร่างกายมันไม่เส้นสายไม่ติดแต่ว่างั้นเถอะนะครับก็อันที่หนึ่งนะครับแต่เขาบอกไม่เน้นให้ทำเยอะแต่ให้ทำบ่อยๆนะครับก็ข้อแนะนำมาสัก15 นาทีนะครับก็เปลี่ยนอริยบทสักครั้งหนึ่งนะครับข้อที่1นะครับคำแนะนำคำที่2นะครับเรื่องจังก์ฟู้ดนะครับซึ่งก็มีแป้งน้ำตาลมันก็มาถึงปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะครับเขาก็บอกว่าเขาแนะนำนะครับว่าเราก็ต้องเตรียมอาหารไปนะครับถ้าเรานึกจะกินไปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเลือกเดี๋ยวนี้ของมันก็ทำมาก็ทำเพื่อการค้าเพราะฉะนั้นก็เขาบอกเขาแนะนำให้กินถั่วนะครับแต่ถั่วที่ไม่มีให้มันเป็นถั่วจริงๆนะครับไปศูนย์การค้าบิ๊กซีอะไรก็ได้ไปที่แผนกที่เขาขายเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อจะมั่นใจว่ามันจะไม่มีพวกสารกันบูดสารเสริมแต่งไม่มี preservative ไม่มี additive อะไรต่างๆนะครับก็เตรียมไปนะครับส่วนอันที่3นะครับเรื่องน้ำนี่นะครับที่ถามว่าต้องกินเท่าไหร่นะครับปริมาณที่เหมาะสมนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่อง quality เรื่องของปริมาณนะครับกินเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่เขาสนใจที่ quality ก็คือกินน้ำที่มีคุณภาพนะครับเขาบอกว่าถ้าไปที่ 7-Eleven เนี่ยไปเห็น drinking water นะครับไปเห็นน้ำดื่มเนี่ยนะครับขวดละ7 บาทอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าให้เหลือบไปดูนะครับไปดูน้ำเกลือแร่นะครับน้ำเกลือแร่พวกนี้มันจะช่วยนะครับในเรื่องของการกินที่ไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นน้ำที่มีคุณภาพนะครับก็หาน้ำเกลือแร่อะไรนะครับรับประทานนะครับก็ตรงนี้ก็เอาเป็นข้อสรุปแล้วกันนะครับ3 ข้อทีนี้เขาก็เลยถามว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับคำตอบของเขาเชิญครับค่ะOlga, thank you for your section. Okay. So what is your idea if you have only filtered water with no minerals? What can you do to make the water better? Now I drinking water. No mineral water. So the next I will bring mineral water. Okay. Okay. So it's the best idea is to find the cold spring and to get water from cold spring. That is luxury water, the best. The water in the glass bottle that is from the cold spring is second best. The spring water in plastic is not so good, but better than empty drinking water that is acidic and is taking minerals out of you and is dehydrating you. So there are different degrees of water quality. And if you have only low quality, you can get the quality up. How you can do it? Very easy. If you can find the sea salt, you can put a little bit of sea salt and you twirl it around to create the vortex, the movement, the flow.
And that salt is not the minerals for you. This salt is the minerals for the water, because when the water has the minerals inside, it flows easy and your body can absorb it faster. So you can drink less, but have a better benefit for your health. So that's a secret, how to drink less and have better hydration. Number 2 secret is do not drink ice water. If you get the ice water in the restaurant, allow it to sit and wait, because when the ice melts, it also becomes easy to flow inside your body. It becomes better water. It's called structured water. So you can get better quality by adding salt and by melting ice. For several hours after the ice melts, it still keeps a very good flowing structure. So these are very easy things you can do. Number 3 is you can put some lemon. The live lemon will give life energy and will create the structure in the water. So there are many, many more things, but I give you 3 for the water. And how to understand if you drink enough or not, you need to look how your urine looks like. If you can see the color, you are dehydrated. The darker the color, the more dehydrated you are. You need to go pee every 3 hours, every 4 hours. If you don't need to go pee, you are dehydrated, you are in trouble. So you need to drink more and you need to drink better quality. Okay. This is a very informative. ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าก็ดีนะครับไปกินน้ำแร่แต่มันแพงนะครับพวกไอ้ spring water มันแพงนะครับก็โดยเฉพาะน้ำแร่ที่อยู่ในขวดพลาสติกเนี่ยนะครับพลาสติกเนี่ยมันยิ่งมีสารพิษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำของเขานะครับก็เขาบอกว่าน้ำที่ไม่มีเกลือแร่เนี่ยนะครับมันแพงนะครับแต่คุณสมบัติมันก็จะทำให้ flow เนี่ยมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ย absorb นะครับมีการดูดซึมภายในดีขึ้นถ้ากินน้ำแร่แต่เมื่อมันแพงก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียสตางค์นะครับก็เอาน้ำเนี่ยนะครับก่อนจะออกจากบ้านก็เกลือนะครับเกลือที่ร้านภูไทยก็ได้นะครับหยอดลงไปแล้วก็เขย่านะครับแล้วก็เอาไปที่ทำงานนะครับแล้วอันนึงพี่เพิ่งทราบเหมือนกันเขาบอกว่าน้ำที่ใส่น้ำแข็งแล้วน้ำแข็งมันละลายเนี่ยนะครับด้วยความเย็นอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยนะครับเรื่องของ dehydrate นะครับเรื่องของ dehydrate เหมือนกันหรืออันที่ต่อมานะครับถ้ามีมะนาวนะครับก็บีบผสมเจือจางไปในน้ำนะครับมันก็จะมีสารอิเล็กโทรไลต์นะครับมันจะช่วยนะครับพวกนี้มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยอัปเกรดคุณภาพของ drinking water ได้นะครับก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เพราะว่าขวดหนึ่งพี่เห็น25 บาทมันก็หนักเหมือนกันนะทีนี้เขาบอกว่าวิธีสังเกตนะครับก็อย่าอั้นฉี่นะครับ3 ชั่วโมงอะไรถ้ารู้สึกก็ไปแล้วก็วิธีสังเกตว่าถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมในการดื่มน้ำนะครับมันจะเกิดการdehydrate อย่างไรเนี่ยเรามาดูสีของปัสสาวะนะครับถ้าสีปัสสาวะของเราเนี่ยมันมีความเข้มนะครับนั่นแสดงว่ามันขับของไม่ดีออกไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาแนะนำรวมๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเกลือนะครับใส่ในน้ำใส่ไปกินที่ทำงานนะครับ I just realized that I have one more secret here. Do you see what is written on my cup? What is that? It's purple. It's written love, because water is also is like a thumb drive, you know, it's like a computer storage of information. So when you prepare to eat food or drink water, it's nice to have good energy and the gratitude and good words and good thoughts. Then when it also absorbs better and it helps you become healthy, because this is their flow of good energy. You give good energy and you receive good energy. So that's why I am drinking a cup of love. And by the way, this is another thing that you can do. You know, you can put
real berries. You can put different herbs inside your water, and it becomes more interesting, more colorful, and more hydrating. That's one more secret. Okay, thank you. How about the next คุณปิ่นนะคุณปิ่นยังอยู่ไหมครับคุณปิ่นshe fall in love, she fell in love in a marathon. Thank you. I apology to I close camera because of I driving to my house. But I have a question. Right now I 53 year old. Yeah, 53 year old, and I work so long in a day, around 12 hours, or some day 14 hours, and I sleep around 4 hours per day, and I love exercise. I love exercise, and I will run around 10 kilometers or 20 kilometers on Sunday or Saturday, and sometimes I join marathon event around I run for 42 kilometers, and I eat only vegetable. I not eat egg or milk. I would like to kind of food I will eat because I need to energy. Yeah, kind of food I will eat. Well, 4 hours is definitely something that is dangerous to do for a long time. So my suggestion is to use the time of running for sleeping, because that is the foundation. If you do not sleep enough, it's not good to take supplements for energy, because you will be whipping, like, beating a horse that and you kick it and you beat it to run more. It's your body is this metaphor, the horse. So it's very, very important to be kind to yourself and to understand what is too much, right? So if you take something good, like in Buddhist, you talk about their middle way. So not enough, if deficiency, too much is toxicity. So you take something good, like exercise and running, and you take it to extreme, it becomes toxic, right? So you need to understand yourself, you understand your energy level. And when energy goes down, my suggestion is to ask yourself, what am I bringing too much? What am I doing too much? What can I do less? So I release this energy for other things in my life that are important for me. So from time to time, take a breath and ask yourself, how can you love yourself more? And what you can minimize, what can you detox out of your life? Thank you ก็เป็นความแนะนำที่ดีนะครับก็คือว่าต้องรู้จักกำลังตัวเองนะครับการทำสิ่งที่ดีออกกำลังกายเนี่ยก็อย่าให้มัน extremely นะครับให้มันเหมาะกับวัยเหมาะกับร่างกายแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแล้วเราไปเข็นมันนะครับเหมือนที่เอาแส้ไปหวดม้านะครับที่เขาบอกนะครับมันก็ไม่เป็นการดีก็ต้องบาลานซ์นะครับเรื่องของ sleeping เรื่องของ running หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เขาก็บอกว่าเราเป็นชาวพุทธนะครับก็ให้เดินตามทางมัชฌิมาปฏิปทานะครับก็ให้เดินสายกลางนะครับพยายามบาลานซ์แล้วก็มากน้อยนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ตัวเราเพราะว่าเราจะรู้ตัวเราเองนะครับว่าวันนี้เราไหวไม่ไหวอย่าไปฝืนนะครับทำให้พี่นึกถึงนิดเดียวนะครับนึกถึงยอโย่งที่พักผ่อนไม่พอแล้วไปออกกำลังกายนะครับก็ไม่ดีกับร่างกายนะครับครับ
Anyone else? How about the master? พี่เบสครับพี่เบสมีอะไรจะแชร์ไหมครับ Better in English, so we challenge everyone to speak out loud in English. ได้ยินวันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยไปนิดนึงนะsorry in English since today I have a hard work as I participate in doing the activity with อาจารย์ยักษ์ assistant อาจารย์ธีระ and at โป่งแรดtalking about herbs and food and vegetable, how to grow organic vegetables. I'm glad that I was invited to be guest in this session. I don't have anything to mention since right now I'm nearly 70 and I have a good activities in my orchard and I have a good air to breathe and good work and I hope everybody can choose to do some activities like this to be in a good health. Thank you to be the guest in this session. Thank you. Yeah, you most welcome. Thank you for your participation. Yeah, I share a bit about the organic farming when you mentioned about the way of better life. Yeah, just in short, my understanding about the organic farming and chemical farming is totally different, extremely different. In my point of view, when we mention about the chemical, that means we are forced the nature. Yeah, we try to control everything. We try to take control of nature. That is the chemical farming in my understanding. And what is organic farming? Organic farming, that the things that human being showing respect to the nature. Yeah, that is a very beautiful thing. That is a beautiful thing when we talking about both extremely different farming, chemical. Yeah, I think this analogy of chemical farming and organic farming is a good metaphor for what is going on with COVID. Exactly. Because trying to control and trying to make everybody do and think like you do is like doing chemical farming. But allowing things and respecting things is more like organic farming. So when we wear a mask, we push other people also to wear a mask. We control. Maybe we are very nice people, but these people who look at us, they don't know. They see mask and they feel shy. They also want to hurt themselves. It's like suicide. Push other people to commit mini suicide by doing this, and it's like a chemical farming. When you become natural and you respect yourself as a human being and you respect the earth, you respect other human beings, you respect animals, then you just act naturally and you don't try to control everybody. So I think it's a beautiful analogy of organic farming and human behavior. Yep, exactly. Okay, the master, please share something, yeah, for us for today's special program with our vitality coach, Olga, please. Turn on your microphone, please, master. Thank you very much, everybody. Thank you very much, Vita, and we have useful for healthy from you.
thank you Okay ครับกราบนมัสการครับ Okay, I think it's time. It's almost 2 hours just from the beginning. The things I would like to say in terms of our objective, our passions to create this special True English Speaking Club here. I love to connect the people around the world of the different career, different perception, different belief to get together in here so people can learn together. I emphasize learn together. Yeah, I think today every people learn for their perspective and they can think different way. That is the point. Yeah, English is just like something connect the people. It doesn't matter actually. That is why I encourage the people to be here, not so worry too much about the grammar and rules. And you can see by yourself that even our English is not excellent, but we can go on our program almost 2 hours and we can share many things useful together. That is proven thing. And so that is why I said that I try to manage this room speaking in interactively and naturally way. And okay, to connect to what we said about the organic farming, chemical farming, we are going to improve our English speaking competency in organic way. Yes, and no need I to be want in to rush. also add here that don't go for the best, don't go for the perfect. What Pipa just said is that you just go for what is better, because even when you practice organic farming is not perfect. You know, your neighbors use chemicals and they go into your garden. The water is shared that is full of toxins, but you can do something better. At least you don't put it yourself. So same with your health. Maybe you cannot do everything perfect. And it's very dangerous to try to be perfect because it's very stressful and it actually becomes toxic when it's not. But it's possible to make better choices because in any situation, there is something better. So that is my invitation. That is how I want to end it from my side, that I invite you to go for better. Yeah. Thank you very much. Yeah, that is things we have to face the fact. We are in the dynamic world. Everything change all the time. The thing that you said is perfect at this time. Probably in the next second, in the next hours, it's not perfect anymore. Yeah, and then I would emphasize that let us go forward together in the middle way. Regarding to our Lord Buddha, teach me for over 2,500 years. That is the things I would like to say today. Thank you. And what is your last word, our coach, before leaving? Enjoy life. That's it. Okay. Okay. Please close our class and then we can go to bed and say goodbye. Please Good night. say the Bye. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ค่ะ คุณสวัสดีค่ะ เจริญพรโยมพี่ตึง ครับครับ ก็